Tengan buenos días. Voy ahorita aquí al pueblo a conseguir dos piñatas pequeñas, aunque sean no las más grandes, pero unas piñatas algo medianonas. Le prometimos a los amigos de la directiva de la fogata que les iba a regalar dos piñatas. Bueno, voy a ir a comprarlas y de otro rato voy a ir a Usulután en la moto a traer una bolsa de dulces grande. Así que vamos a ver si podemos medio grabar, ¿verdad? Lo que estoy comprando. Aquí llevo la pechera, voy a poner la cámara ahí para poder o tratar de grabar, pues andando comprando las piñatas para que vean ustedes, ¿verdad? Que así cumplo mis promesas. No lo había mencionado, creo. Entonces pues voy a ir a comprarlas porque ya mañana es el evento de la fogata. Hoy es 26, mañana 27 es el evento navideño, así que vamos a cumplirles. Ahí vamos a tener la transmisión en Facebook también, completamente en vivo. Como se los decía, voy para el pueblo, voy a buscar lo que son esas dos piñatas para cumplir mi promesa, así que vamos a ver si logramos grabar cuando las estemos comprando. Así que ahí estén viendo el videito. Voy para el centro a comprar las piñatas para pues llevárselas a los de la fogata y puedan los niños reventarlas y compartir. De otro ratito voy a ir a traer los dulces, pero voy a ir en moto a Usulután, voy a comprar los dulces. Está algo upa con el clima. Corté el video porque le di raya a alguien y no puedo estar saliendo ahí lo que uno habla. Ya llegué al centro, solo voy a parquear el carro, voy a parquear por acá y voy a ir a ver si en el mercado hay piñatas, porque me interesa comprarles, como le digo, el regalo que vamos a hacer. Así que vamos ahorita a dejar el carro acá. Ya luego voy a ponerme en la pechera, en el pecho. Bueno, vamos a ir a ver si encontramos las piñatas. Voy a ir primero al mercado de unos conocidas. Ellos van a tener piñatas, si no hay ahí en el acuario. En cualquiera de los dos lados voy a encontrar. Bueno, en el mercado hay varios puestos, vamos a ir primero al mercado. La vez pasada creo que las compré al acuario cuando regalé unas por ahí. Así que vamos a ir a ver si podemos comprar las piñatas, como les digo, para cumplir la promesa, porque pues, es necesario. Voy a comprar las dos piñatas acá y después voy a ir a comprar los dos de Chulton. ¿Sabe, Monguis? Con todo, Monguis, echándole ahí. Está bueno. Vamos a ir aquí por este lado, aquí saben a ver piñatas. Vamos a ver si abrieron. No han abierto. Vaya, vaya. Quiero ver si encuentro las piñatas. Necesito piñatas. Aquí habían, pero no abrieron, Vamos a ver por este lado. Yo sé que hay unas piñatas por acá. Piñatas. Aquí en el mercado, ¿saben? A ver. No veo. Sí, ¿sabes? Vamos a ver, no habían ahí. Buenas. Dentro del mercado no hay. No, ahí me va a tocar el acuario. Buenas. Bueno, no hay piñata. Aquí en el acuario tiene que haber. Buenos días.
Estoy cansado, ¿eh? Y más lo queman, ve. El viejito estaba bravo, el de sombrerito. ¡Puta, no jodas! Le digo. Buenos días. ¿Cuánto valen las piñatas? ¿Cuánto vale? Este es de 7, va. 7. ¿Y esta otra? Igual. Ah, pues las dos. Bien. Sí. Que agarren mañana estos hipotes en la fogata para bueno, para el evento de ahora es que va a haber fiesta ahí, ¿verdad? mañana, justamente para eso llevo las piñatas estas porque me las prometí, pues. Mañana es. Sí, mañana a las 4 de la mañana van a ver la tole y de la 1 en adelante va todo, empieza ya a hacer bulla, ya a ver música y como a las 3 empieza la chanchona y en la noche la disco. Ahí vamos. Así que ahí están. Vamos a pegarla. Bueno, ahí está, en tanta vuelta. Una para niños y otra para niñas. Hey. Bueno, nos vamos, miren. Ahí van, para que vean que sí, hay que colaborar un poquito con las comunidades. Está solo el pueblo, por cierto, son las 8:50. Hoy es 26 de diciembre. Así que mira. Uy, tranquilo. Así que aquí van las piñatas para la fogata, los dulces. Los compro de otro rato. Me voy para Sultán. Vamos a cruzarnos en la calle y nos vamos para el carro. No hay que nombre, gente. Bueno, vamos a llevarlas. Ya ando directo, no me digas que no grabe porque de que venía allá ya venía. Vaya para que vayan mañana a recoger dulces a la fogata, ¿ves? Sí, de la fogata. ¿Sí? ¿A qué hora? A las 4 de la madrugada es la toleada. De 4 a 7. De 4 a 7. No, de 4 a 7. Grande el último sueño. Bueno, pero la fiesta va. Sí, Obvio. en la noche. Más que la caliente va a estar. Solo voy a traer los dulces más tarde. Tengo que ir a Julután. No, aquí no, a comprarlos. No me aguantan las piñatas con los dulces que le meto. Lléguense mañana. Buena. Está cayendo 30, pero le hago Chito. ¿cómo estamos, Diego? Buena. No, ya rico. Más tarde vamos a ver si caigo. Ay. Bueno, ya ahorita voy a comprar los dulces. Hoy ya voy a ir en la moto. Comprar los dulces en la moto, voy para Sultán. Así que ya solo me falta para ir a entregar las piñatas allá a la fogata. Así que nos vemos cuando estén en Sultán comprando los dulces. Bueno, vamos a ver si está la dulcería abajo. Bien, esto pues. Vamos a ver, no quería ver. Ahí está la dulcería adelante. Ahí está la dulcería de Gustavo. Bueno, vamos a ver si compramos. Buenas.
No, mi amor. Gracias a ustedes que le hayan bien con los ha contado ahí, que lo agarraron, recíbanlo. Déjale el botón, me dijo era buena. Allá, allá. Lengüetones. Un montón de dulces que hay acá. Estos son de los que van los vendedores y para las tiendas. ¿Será que me le pueden dar un pololo a la niña y de él? Y hay que lo cobre la muchacha. Pololo, ven. Bueno, dulces quería. ¿Qué tamaño? La más grande le cuesta 20. ¿Cuántos trae? 1500 dulces. Es el verde. Es la Monster. Y la otra que está a la par trae 14.35 mil dulces. 1000, ¿verdad? Y aquí vale. ¿Cuánto? 20 vale la de 1500. Esta otra trae 1000. No, la de 1000 de no. 1000. Sí. 14.75. Sí. ¿Qué más, muchachos? Solamente sería. ¿Qué es eso? Ya ni pertenece a este no perteneces aquí. Mira, 14.35. 14.35, muchachos. Me cansé la comida. Ya le entrego la factura. Vale, vale. Suficiente dulce para los hipotes. Mil dulces, no creo que no las ajusten. Para niña, para que ya no esté pidiendo dólares. Es que le digo, mamá, hágala. Mamá, hola, aló. Ahí le digo, mamá, que hoy no, ya no son horas, hoy ya van dólares. Le iban a ir $2, allá los $10. Yo quisiera que como la del coco. ¿Usted qué más va a llevar? Solamente ya, Solamente los ya dulces. está. ¿Ya le cobró a él? Una boleta de coco no deja de coco. Oye, chicos. Muchas gracias. Acá tiene. Gracias. Le vaya bien. Papá, buen día. Feliz año. Bueno. Ya vamos. Señores, bolsa de 1000 dulzones. Bueno, les dejo. Bueno, ahí está el letrero, ¿ves? Gran fiestón de fin de año en Caserío La Fogata, San Jorge, con disco móvil super caliente. Invita al comité de festejo La Fogata, viernes 27 de diciembre, 8 p.m, entrada gratis. Ahí estaba el letrero. Voy a entregar las piñatas ahorita. Ahí van atrás, ¿ves? Hay que ir a cumplir la palabra. Así que los veo cuando estén entregando. Perdón si hoy sí se me mueve, pero es que traigo la cámara en la mano. Y aquí como voy haciendo maniobras evasivas por el terreno, se mueve a veces el video. No lo llevo puesto en el carro. Estamos, miren, está preparado el lugar, ¿ves? Ya mañana estamos listos para venir acá. Primero Dios, si Dios permite que estemos bien completos. Que vean. Aquí
vamos llegando a la fogata ya. Aquí estamos. Ah, tiene limpio, señores. Metieron máquina, ampliaron el espacio y todo. Ahí está. Bueno, ya estoy acá en la fogata, miren, ya están preparando ahí para el evento. Ahí va toda la ahorita a sacar las 2 piñatas. Gracias ahí a mi hermano el Pato y a mi persona, miren, ahí está una para que los niños pues se diviertan mañana. Ahí está la de las niñas. Ahí viene otra para los niños. Pues ahí vienen 1000 dulces, 500 para cada piñata. Así que espero lo disfruten, ¿verdad? Y pues gracias también ahí a la directiva que también está conmigo, que me ha dado varios trabajos. Y pues ahí está, de parte de nosotros, de mi hermano y mía. Ahí se las dejamos. De parte del comité, nada más decirles que muchas gracias porque los están apoyando y nos han regalado estas piñatas. No, pues gracias a ustedes también porque me están colaborando a mí. Así que ahí está, bendiciones y nos vemos mañana. Vamos a estar en vivo aquí.